Berita hari ini, kereta api objek wisata di kota-kota besar semakin maju dan berkembang. Kereta api di kota-kota besar banyak bannyo nan bocor, jadi stokarnyo Pema nombok ban nan bocor tu nah. Telah terjadi kecelakaan mobil masuk jurang di sebuah desa. Masuak jurang oto lai dak baa-baa nan panumpang doh, cuman samak labiah bakalesoh dek oto tako nah. Tip obat manjur untuk menjaga, menghilangkan sakit perut. Yo paja tu sakik paruiknyo minum bungo rayo nah, kanai cik kuciang. Bersepeda pengganti olahraga jogging. Yo kok basepeda tu yo bakayuah nyo bakcando biduak ilia, kok talampau kayuah lidah maulua. Harga cabai merah melonjak tinggi di pasaran-pasaran daerah tradisional. Yo badak ka maha lado, lado padeh tu kok maha nyo nah. Wah, wan awak baco korannya. Mano yo baco eh? Ya, berita. Yo, wan, sudah baco koran, baco koran pi. Wan pi baco koran lah, siko awak pi baparak sorang-sorang. Ah, wan lah, wan lah. Minum lah kopi lu, Stan. Dak taminum kopi ya, kak.